Selamat pagi Ibu. Pagi. Iya Bu, ini dengan saya menerima bidan yang bertugas di pagi hari ini hingga jam 5 sore ya Bu. Ya. Baiklah Ibu gimana keadaannya? Apakah Ibu merasakan sesak? Iya. Ibu apakah bisa batuk? Ini. Enggak. Ya baiklah Bu. Ya, apakah ada kendala lain? Enggak ada. Baiklah Bu, saya izin untuk mencuci tangan dan ingin menutup hordeng untuk menjaga privasi Ibu ya. Iya. Saya ingin menyiapkan alat ya Bu ya. Iya. Baik Bu. Mencuci tangan teman-teman ya. Baiklah Ibu, di sini saya akan membantu Ibu untuk melakukan batuk efektif ya Bu ya. Ya Bu, ayo lagi. Ya. Maaf ya Bu ya. Ya. Ini ada karpet untuk pakai dulu. Baiklah Ibu tarik nafas 3 kali, dorong ketiga. Baiklah Bu, terus Ibu tarik nafas lagi, keluarkan dari mulut 3 kali juga, dorong ketiga. Apakah Ibu bisa batuk? Bisa. Ya baiklah Bu, saya akan membantu Ibu untuk batuk dan membuang cairan yang menggumpal di tenggorokan Ibu ya. Ya. Tarik nafas Bu. Tarik nafas lagi. Saya bantu Bu. Ya. Batukkan Bu. Baiklah Bu. Baiklah Bu. Ya. Tak bantu tiduran lagi Bu. Ya. Apakah Ibu merasa lebih baik? Ya. Baiklah Bu, kalau misalnya ada kendala atau ada keluhan bisa panggil saya di ruangan bidan ya Bu ya. Ya. Nah, terus kalau misalnya ada perlu bantuan bisa pencet bel di sebelah tempat tidur tempat Ibu ya. Ya. Baiklah Bu, selamat pagi dan selamat beristirahat ya Bu ya. Ya. Terima kasih Bu. Ya.